Ar hyn o bryd, mae un o bob 6 plentyn rhwng 5 ac 19 oed yn cael trafferth gyda'i iechyd meddwl, a does neb yn gwybod ble i ffeindio help i ni. Mae prosiect argyfwng cam wedi treulio oriau yn ymchwilio i'r gwasanaethau sydd ar gael i blant a phobl ifanc mewn argyfyngau iechyd meddwl. A nawr, mae angen i chi wrando. Mae angen i chi ofyn am help i wella, ond dyw hynny ddim yn hawdd. Dyw'r oedolion ddim hyd yn oed yn gwybod pwy yw holi. Mae angen geiriadur i drio gweithio allan ble i fynd. Dwi jyst eisiau help. Mae cael y geiriau allan yn gallu teimlo'n amhosib, hyd yn oed os oes rhywun yna i wrando arna i. Mae'n haws os gallai decstio, ffonio, neu anfon e-bost hyd yn oed, a chael ateb faint bynnag o'r gloch iddi. Dyw argyfyngau iechyd meddwl ddim yn digwydd i siwtio pobl eraill. Mae'r adran ddamweiniau yn yr ysbyty yn teimlo fel yr unig le lle gallai i ffeindio help. Sy'n iawn os oes rhywun yna sy'n gwybod beth i'w wneud, ond dyw hynny ddim yn wir bob amser. Mae pobl wedi mynd â fi i swyddfa'r heddlu cyn hyn, ac mae'n frawychus iawn. Dwi jyst yn teimlo fel problem yna. Oni bai bo fi wedi cyrraedd y pen, mae fel tasau neb yn cael fy helpu. Taswn ni'n gallu cael help yn gynnar o lefydd ar garreg fy'n rws, fel yr ysgol neu'r meddyg, efallai na fyddai pethau'n mynd mor wael. Gallai fy nheulu edrych ar fy ôl, a gallwn ni aros yn rhywle cyfarwydd, a rhywle lle dwi'n teimlo'n ddiogel. Nid oedolion ydyn ni, mae angen gwasanaethau sydd wedi cael eu cynllunio ar ein cyfer ni, a byddwn ni'n ymddiried mwy ynddyn nhw tasau pobl fel fi a fy nheulu yn helpu i'w cynllunio nhw. Rydyn ni'n gwybod sut i wella'r system, ond mae angen i chi ofyn i ni. Mae iechyd meddwl yn ddryslyd, ddylai hi ddim bod yn anodd dod o hyd i help. Mae angen i chi wella pethau ni. Mae ganddo ni ddigon o bethau i ddelio â nhw.